Gracias Dios por permitirme, por planificar esta victoria para poder bendecirte. Sé que a tu lado llegaré mucho más lejos. En cada paso tu mano me sostiene y protege. Doy gracias a Dios por darme fuerzas para vivir, para mostrarme los caminos que debo tomar. Vive con una victoria digna de gratitud y todos los días siento tu mano. Gracias Dios por permitirme